yuav tso YouTube na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom nkauj muam thiab tsoom phooj ywg zoo sawv daws. Hnub no yog ib hnub ua kaj zoo, kuv cov neej tsa Hmoob Vaj lawv muaj ib tug nyuj los hu plig. Yog li no lawv hu peb tuaj koom kev zoo siab rau ntawm cov neej tsa Hmoob Vaj lub tsev. Hnub no yog ncaj rau hnub tim 22 lub 11 hlis ntuj xyoo 2025 lawm, twb yuav txog xyoo 2026 tshuav ib lub hlis tom ntej no lawm xwb. Yog li no tam sim no cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg zoo sawv daws tab tom hliv dej hliv cawv los yog haus dej haus cawv haus npias haus pev txij, koom kev zoo siab los yog lom zem nyob tos cov tub qav tub num thiab cov tub ua mov ua zaub tab tom npaj siab ua yam lom zem xauv npo nyob rau sab nram no. Cov no yog cov tub qav tub num tab tom npaj siab rau siab ntso ua los mus rau cov qhua tshwj xeeb tuaj nyob noj nyob haus thiab koom kev lom zem tos nyob no tos yuav tau khi tes rau tsev neeg los yog tswv cuab yog. Yog li no kuv thiaj li muab thaij thiab muab tso rau nej sawv daws tau pom thiab ua ib qho kev zoo siab rau nej thiab peb sawv daws paub na, ib tsoom phooj ywg thiab tsoom me nkauj muam. Cov tom no yog cov poj niam, lawv ho nyob rau sab tom no na, tsoom phooj ywg na yom. Mas yog li no, hnub no cov poj niam no los lawv kuj tuaj ua qav ua num thiab lawv kuj tuaj nyob raws li qhov tej neej tej tsav, tej txheeb tej ze tau caw lawv tuaj thiab yom. Yog li no muab tsom rau nej saib thiab rau nej sawv daws tau pom na, ib tsoom phooj ywg. Peb Hmoob ces txog 30 zus lawm ces yeej noj haus lub hlis no mus txog rau puag thaum 30 kiag mam li tsum. Ces rooj plig no kuj yog ib rooj plig uas muaj ib tug muam Hmoob Amelikas los sab teb chaws Amelikas los saib neej saib tsav ces lawv kuj yuav ib tug nyuj los hu plig thiab hu kwv tij neej tsa tuaj koom kev zoo siab rau tus muam los yog tus phauj ntawd. Yog li no ib cim 30 los txog zuj zus lawm, luag cov muaj txheeb muaj ze, muaj nkauj muaj muam luag los zom zaws thiab luag yuav los saib luag tej neej tej tsav, tej kwv tej tij, tej nkauj tej muam nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Yog li no lawv kuj hu txog kuv thiab kuv thiaj tuaj koom kev zoo siab rau nej sawv daws tau pom thiab tau paub na ib tsoom phooj ywg yom. Tej vaj tej tsev uas Hmoob Amelikas los xyuas lawv tus nyab tus nus yog lub no na, ces muab tsom rau nej saib thiab tso rau nej tau pom nyob rau ntawm lub zos Av Liab nyob rau nroog Nas Khos Luam Vias Cas yom. Ces yog li no muab tsom rau nej saib ua ib qho kev zoo siab kom nej tau pom peb tej teb chaws los yog peb tej zej tej zos thiab na ib tsoom phooj ywg. Kuv coj nej peb saib los mus xaus li no lawm xwb, peb sib ntsib dua lwm zaus. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws ho pom los thov pab tiv tiv tas kuv yog koob YouTube thiab txhawb txhawb rau kuv thiab ho kauv like kauv share pais rau nej tej txheeb tej ze tej phooj tej ywg kom lawv pab tiv tas pub rau kuv yog koob thiab kuv yuav nco nej tus txiaj tus ntsig. Ua tsaug ntau.